gede ini barang. Tuh. Kirimkan ke HP gue ya. Oke. Ah, Bapak mesin. Mulai sigar kanan. mainkan. Iya. Wuih. Wuih. Selesai HP saya. Beda sih bawahnya nggak jelas jadinya apa Kita juga ikut nggak jelas. jadi kena jadinya kita bawahnya nggak lurus sih. Nah, jadinya kayak begini kayak melintang. Ikut melintang kitanya. Ikutin malah nggak jelas pasti malah melintang itu kayak di depan haluan kita apa enggak. Bawahnya begini. Tahu. Udah berapa itu haluannya untuk jauhnya minta gimana sih dia kota Nah, motong haluan kita lagi belok lagi memang dia luar biasa. mau pegang berdiri
berdiri itu kak. Ada orang berdiri di anjungannya dia. Mulai lagi mau ke kanan dia itu. Susah dia ada yang pusing jadi. Nggak bisa kelihatan kapal dulu di depannya. Dia berapa sih? Dia memang kalau bakal udah dikasih tahu saya kan? Udah. Apa katanya? Cuma nyampe kah belum? Langsung dia ke selatan lagi. Aduh. Nggak bangun kali ya? Tadi bangun udah duduk. Terus? Itu udah kedengaran suara kaki. Wow. Miring sekali. Belum bangun juga saya kan? Apa tangan berapa tadi ya? Ini aja murah. Mana mas? Iya mas. Ini menuju Eteran berapa mas ya? Baratnya lagi bro. Jadi udah masih jauh kan? Apa ya Eteran? Masih. Apa tadi namanya Eteran ya? Gue kasih tahu kan. Eteran apa? Eteran apa namanya? Tapi eretan. Berarti eretan berapa ini Mide? Yang di depan kita ini? Bawahnya jadi kita pontang panting jadi dari samping. Ya, Mas Bide gimana? Ada tampak depan mor masih 20 meter. Di kopi eretan 20 mil lagi. Makasih Mas Bide. Tempat eretan 4 coba kan ke eretan 4 aja kan. Ken, coba ini bikin eretan
mana dia? Hah? Enggak, udah dikasih tahu ada tempat tuh. Tuh, dia lagi dari belakang langsung dari depan lagi. Astaga, memang kalau pas kapal. Kena dari samping. Keempat nih. Nah, dia dari belakang langsung dari samping ini. Pas masuk berapa derajat dia lama-lama tahu kalau dia. Empat ini ya. Tadi gimana tadi? Aku nggak lihat gimana dia tadi. Coba. Dia makan tempat coba. Ini ada tempat. Lihat tenis ya. Terus. Ada tempat namanya. Iya. Sudah keempat kan itu kan? Ini bukan keempat kan? Iya. Luarnya sekarang berapa? 71. 271 bisa 170 berapa? Astaga, aspal tinggal kita kalau berlayar begini semua. 271 bisa 170 100 derajat. Gila. Ini kan sekarang Di Ubud kan langsung sini lah. ya nggak bisa kalau itulah, kalau kita mulai start dari mana harus tahu titiknya kita di mana. Itu bahaya nggak di titik sekarang itu, maksudnya ya kayak kemarin kejadian, harusnya kita harus balik. Tadi mau dibalik langsung sini lagi. Coba di itu terusnya berapa sekarang? Ya tadi kan aku nggak tahu dia akan kenapa. Nah, sekarang coba masih di garis yang aku bikin kan. Marahnya dia bakal gitu ya. Makin dekat. Iya, dia tambah melintang di depan kita, nah, kapal bisa Bus. bisa lurus. Bus. Wih, menyelam dia. Ngeri sekali. Mantap ya. Hmm. Nah, ini harus Dangkal kayak ini, Cip. takutnya Alamak. kita nggak ngikutin dia, takutnya apa, tapi dia jalannya kayak ular kobra sih lah, sulit banget sih lah. Cuma di 9 meter sama 11 meter sama 11 meter. Apa yang jatuh tadi, Bro? Anteng 300. Haluan 270 masa 306 30 derajat sendiri larinya. Lurus-lurus lah bro, tolonglah biar kita nggak pusing. Wih, tingginya, Cip. Nah, Hmm. tapi soalnya airnya nggak dangkal, aku takut terus sedikit. Dia yang punya posisi dari awal tracknya, jadi jatuh apa dia kan tahu. Kalau kayak kita kan nggak tahu.
dangkalnya. lumayan dangkal kalau 6 meter. Ini tak ikutin dia, dia takut nanti ada apa. Ah? Masa? Loh kok dia nggak ini ya, tracknya dia yang bikinnya. Kita ngikutin dia loh. Makanya aku udah berani nih, kalau tadi langsung tak tembak apa yang ini kita bikin manual gak jadi, makanya aku suruh baring dulu. Soalnya kalau ngikutin dia juga kayak ular kobra. Nah kita ngikutin dia ini nggak jadi. Kalau tadi langsung tembak 6 loh airnya loh, makanya tak bawa ke tengah lagi, nggak berani ambil. Tapi ini ngikutin dia ini loh. Ini jatuh 10 sudah. Jalan kanan ya. Ini ke kanan, jatuh kanan kita 10. Harus bawa ke kiri. Ya Pak, kapalnya membingungkan sekali sih. Udah 11. Nah, tadi 6 poin nih, 6 mil ya, 6 air 6 ya, takut apa ya? Malah takut nggak beres di bawahnya. Kalau begini kan kita ngikut dia aja.